Halleluiah. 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 Nuam ei mate. Tuni den a patung hi na langsak pen ka thugen sawm tawh zong kituak pianpian in, lungdam ngei ci, masa in gen om. Tua ciangin ah tuni, amah hun hoih hun nuam hong pia Topa tungah lungdamna ka ko masa hi. I pawlpi sungah, natna satna ei hi teng lian a om lo hi mah ta leh zongin ah, pawlpi mite, mun dang hong nusiam ciang lungnuam lo in ah, amau dah mah bang zong i dahpih hi cih tua hong gen nuam ing in ah, i thu ah i lut ma in ah, leitung thuphate tuamtuamte, gen kici leng tampi tak om hi. Tua lungdam kohna minute 2 khawng kong gen nuam a. Nidang lai in ah Kawlgam pan kikhangkhia in ah, kei bang hi leh Dalkhai ah suak in khangto ni. I neu lai khawng in pen, natna damlohna khawng i tuak ciang pen zatui nek ni pen, zatui pen kha mahmah ve naupan lai ci se leng, i kum tawm lai maw. Zatui pen kha mahmah kine ngam lo in ah, tua pen i nute i pate in ah, zatui i nek ngam nading ci-in ah cikhum zong kinei zo lo e. Cikhum pen leitawi, hong leitawi sak in ah mi inn dang a pai in tua na leng lohsak kik, a kiloh kha kik in ka gen nopna, tua mun panin ah Pasian in lamto in ah tu-in ah, a nuam mahmah USA khawng tungsak in, a ni duhduh ne, inn a huan nuam kei leng zong se lei, mawtaw i deihdeih kihawl in ah inn nuam pen sungah kiteng in ah nasep hoih pen sum khawng, thuman taka sum sang cih pen ka muh ciangin ah, Pasian hong ompihna hong kepna lamdang tua leitung thupha tuate tua ciang kong gen ding a, thu ah i lut pah ding a, Lai Siangtho sim khawm leng maw. Tuni thubulphuh dingin ah bang teel ka hiam cih leh kung zuan in tai cih thulu hong teel ing. Tua in ah Lai Siangtho mun nih sim khawm leng hiah a mai ang dawk thei le maw. Simkhawm ni leh a kitonin Piancil a lian 19 neu 17. Amaute in a paikhiatpih khit uh ciangin na nuntakna dingun tai un, nunghei kei unla kuam sungah zong khawl kei un. Note hong kangtum kha ding ahih manin mual tungah taito un, a ci uh hi. A nihna dingin ah Hebrew a lian 12 a neu 1 pan 6 simkhawm ni. Tua hi a, eite in i kim i pamah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin eite a hong dongtangsak theihnate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhnate khempeuh paikhia in i mai-ah a om tai nading lampi a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Eite hong makai-in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. Tua zahta-in mawh nei mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungkia loin khauhtakin om un. Tu ciang dong mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah ciang dongin na dona uh om nai lo hi. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Zangkhai ngaihsut kei inla, gim a hong piak ciangin lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh Topa in a itpihte thu-in a, ta taktakin a Thungetna nei. A nungta vanglian Jesu ka Pasian, Topa lungdam, tuni khangno hunah cidamna nong pia a, hun hoih hun nuamte nong pia a, ka lungdam hi. Na thu nungta genkhia ding hi Topa, tuni-in na thu in lam hong lak meivak hi. Na thu in Topa, langnih a hiam namsau, langnih a hiam tem sangin hiam zaw hi. Na thu in damna hi Topa. Aw, genkhia leng zong natna ahih manin Topa, tuni-in nangma kiang pana hong pai thute hong gensak inla, a za ngai mimal kim a ding nuntakna hi-in, kei mahmah a ding kilamthakna le Topa nangmah tawh kinai semsemna hisak in ci-in na hehpihna phatin lungdam ko in, ka hun khempeuh min manpha bel Nazareth khuami Jesu na min suangin thu ngen kong ki-ap hi. Amen. Amen le. Hih sermon a ding kei zong thu khawng ngen in ah, ki-ap in ah, bang gen ding ka hiam ci-in ah, ka lungngai ngai a. Tuhun a dingin ah kung zuan in tai cih thubul phuh ding ka deih mahmah khat hong nei ing. I kikup khop ding bang ensuk pah leng den a, Lai Siangtho masa pen ah, na nuntak nading un tai un cih, tua tawh kizom a Lot i nuntakna, Lotte innkuan sung. Mai ing zong zang zong mai ning ei. Lotte innkuan sung nuntakna tawh i gen ding hi. Lotte innkuan sung i cih tak ciangin pen bang, Sodom khua gitlohna le thuman lohna pan ensuk hi lehang, Sodom khuate pen Pasian mai-ah a khial mi hi in ah, zumhuai, Pasian deih loh a nungta, a kihhuai gamtatna tawh nungta taktakte hi in ah, numei pasal zong kikhen lo in ah a kihhuai gamtatna tawh gamta, thuman lo ci a Lai Siangtho sungah bang en leng, thuman ngiat lo, thumanna tawh nungta lo in khua, Sodom khua hi. Siangtho nuntakna om lo, paktatna tawh kidim, numei le numei, pasal le pasal. Hih thu pen ka gen ciang pen tuhun a ding pen US gam sungah a hoih vet lo ahi ve. Ahi hangah Lai Siangtho i et ciang pen tua hun pek a, Sodom hun pek a, a Lai Siangtho sungah na om khin hi cih pen kimu thei hi. Siampi Laibu a lian 18:22, Rom a lian 1 a neu 27na sungah bang na gen in ah, amaute in amau i gamtat nading numei le numei, numei le pasal hun zang lo zaw in ah, numei le numei, pasal le pasal gamtatna na zang khial uh hi ci-in ah, khauhtakin Lai Siangtho na gen hi. Tua pen Pasian lungkim het lo hi. Tua le Pasian le Topa le Abraham kihosuk ci ni. Abraham in Sodom khua a ding thumsak. Piancil a lian 18 a neu 22, 26 pan 33 sungah ensuk lehang, Sodom mite thuman lohna hangin Topa in khuapi hal sawm. Khuapi in hal sawm tak ciangah pen, bangci hiam cih leh, Abraham zong hi theisa lo e maw? Topa hih mihoihte hangin, mihoih lote hangin mihoihte in gimna a thuak ding kilawmsa na hiam ci-in ah, Piancil a lian 19na, 18na sung kihosuk hi, Topa tawh. A kammal pen khat ngen pak lai leng bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, Abraham in ah leitung mi, leitung khempeuh thukhen ding pa a manin gamta lo ding a hiam ci-in ah, hih tawh Pasian lungsim na zo hi. Leitung khempeuh thukhen ding pa a manin gamta lo ding a hiam ci-in ah, hih tawh Pasian tawh kihosuk in ah, tua leh Abraham in Pasian kiang, Topa kiang bang ci hiam cih leh, tua leh hih khua sungah mihoih 50 leh na hal ding hiam? Hih khuapi na susia ding hiam ci-in ah hong kihosuk hi. Tua leh Topa in zong in ah, aw, mihoih 50te hangin hih khuapi pen kihal lo ding hi ci-in ah Abraham tawh kihosuksuk. Tua leh Abraham tawh kihosuksuk in ah mi 50 mihoih om lo, khuapi khat sungah ngaihsun leng a lipkhap huai mahmah khua hi. 45 ci leuleu om tuan lo, 40 a taisuk, 30, 20, 10 ziang tungta. Khuapi khat sungah mihoih 10 zong om lo cih pen, Pasian pen a heh mahmah ding hi. Tulaitakin Pasian vantung pan mu dinga, eite zong ngensuk dinga, mihoih vive hong muh ding ka lamen mahmah hi. Amen. Mihoih om loh ciangin ah Pasian zong lungkim lo in ah tua khuapi kat le meikuang tawh haltum dinga a nuntakna uh thu hong khensat hi. Ahi zongin ah Pasian thu Lot tungah, Pasian tungah, Pasian pen Lot tungah hehpihna nei mahmah hi cih pen Piancil a lian 19, neu 14, 12, 16 ah en suk lehang, Pasian tawh, Pasian thu pen vantungmi nihte tungah hong tung. Tua leh Pasian in ah vantungmi nihte tungtawnin, Lot aw, nang tawh a kizom na tanaute, na makte, na tapate le Nang tawh kizom mi khempeuh samkhia in, bang hang hiam cihleh Topa in hih khuapi pen hal ding hi ci-inah vantungmi nihte in Lot tungah na gen hi. Tua tak cianginah bang ci hiam cihleh Pasian hopihna pen Lot in za mahmah hi ve. Pasian thu um mahmah hi kha ding hi, ka muhdanah. Ahi zonginah Pasian hehpihna pen aman a muang zo lo maw, bang hiam? Pasian in paikhia ding, paisan in a cih pen Lot in a lungka hi ci e maw, a lungka. Aw, a nuntakna luite, Sodom sung a nuntakna, a haunate zong lunggulh hi mai ding ahi ve. Lot pen tua hun laitakah hau mahmah hi ve maw. Abraham tawh tua gam sung a dinga a hauhna uh, a gante uh talo ahi cianga gam bang khen liang ci e. Cihnopna hau mahmah ding ahi ve, nasem tampi zong nei inteh. Tuu le keel a tuamtuam tampi tak nei ding hi. Ahi zonginah Pasian sapna za inah a neih le lamte pen nusia ngam lo mawk hi. Tua le Pasian hehpihna a liat, a vangliat mahmahna pen vantungmi nihte inah Lot le a zi le a tanute pen a ban uh pan a suahtak nading uh deihsak lo ciang khuapua lam a kaikhia hi ci tang ngial hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian hong itna, hong hehpihna pen lian mahmah hi. Na nuntak nadingun tai un. Piancil lian 19 dena Lai Siangtho simna, Pasian in pen na nuntak nadingun tai un cih pen tuhun a dinga a manpha mahmah hi. Amen. Luka in zong a mun ciamteh kha lian keng inah, Luka sungah bang ci hiam cihleh, Lot zi na phawk un ci e maw, Luka inah. Lot zi na phawk un. Bang a gen nopna hiam cihleh, den ciang tuni zong kikhawm lo tampi in, zing khawng ciang min bang thu gen e a cihleh, Lot zi na phawk un ci ve aw, ci le cin uh. Tua sungah zong tampi, amau zong a nuntakna vua, a ngaihsutna vua tampi om ding hi. Tua le na tai un, na suahtak nadingun tai un cih pen Pasian thupiak hi inah. Ahi zonginah, tuni inah ei khangnote zong, nu le pate Pasian thu, Pasian nung i zuihna pen hih dana pai hithiat zong ngah nawn lo e maw, tuhun pen. Hun sia lo ta, khantohna khong i manawhnawh le en pha zo lo ding. Model thak, 2026, 2026, 27, a kumkum a om ding e mawtaw khong. Tua ciangah tuate i deldel en pha ngei lo ding. Ahi zonginah tu-in tai un cih pen Pasian thu sung ahi. Amen. Pasian tawh i kinai theih nadinga hih cinah pai mawkmawk lo ding e maw. Pasian tawh i kinai theih nadinga i tai kul ngiat hi cih pen gen nuam mahmah ing. Tua inah a nihna bang in a gen hiam cihleh, nung hei lo ding ci. Nung hei lo ding cih pen hih ci ngaihsun leng thuk mahmah hi ve. Khat veivei cianginah en mawtaw khong, zum khong ai ke i vakna pai din mawtaw kal leng lunghimawh ai cia en in a tawh kal in, a ging mah hiam, a tang mah hiam cih pen lunghimawh e maw. Tua pen i lunghimawhna hang. Tua ciang gentehna mang gas station khongah, gas sai khongah datsi i thun ni cianga, tua a nambat pen ei a 1 pan 10 ciang khong om ci leng, tua a nambat 5na bang hileh, hih pen den ciang khial a nambat dang ci kha leng ka gen man lo ding te cin. Kongkhak, tua kongkhak i hon cianga en teitei in, man mai cin. Ka cihnopna na i lunghimawh cianga i nung ki-en e. Ahi zongin Pasian tuni a lunghimawh ding deih lo hi, Zion tate. Halleluiah. Nung hei lo ding hi hang, bang hang hiam cihleh, i nung hei cianga pen i mawhnate kiphawk pahpah e, i cin lohnate kiphawk pahpah. Tua hi cianginah Pasian thu sungah i thuk lut theihna nung hei lo ding. Tua le a thumna, note hong kangtum khat ding ahih manin kuam sungah khawl kei un. Mual tungah taito un ci hi. Tuni inah Jesu nung i zuihna khat veivei ciang lamphei bekbek ah zong kipai lo ding hi. Lamto ah zong i taito ung kul ding hi. Amen. Tua hun ciang zong Topa in ngompih dei mene lungkia lo ding hi hang. A kulna munah taito ding hi hang. Kung zuanin tai ni. Tua le Pasian thu hong tangtung ta. Kat le meikuang tawh Pasian in Sodom le Gomorrah hong halsuk ta ci ni. Tua le Lot zi pen Pasian in a thupiak pen khauh mahmah hi ding a ve. Tua dana Lai Siangtho nong gen cianga mel kimu lianga vantung mite khawng in Lotte khawng tua dana hopih cih pen a nasia mahmah hi ve maw? En tun Pasian hopihna tua dana Lai Siangtho tungtawna ei a nungta hi na. A hiang en um mahmah e. A hianga tua hun lai-a vantung mite in a gen pen um taktak, muang taktak, a leitung deihnate uh ngaihsunsun lai cih pen amau ding pen a khauh mahmah nuntakna hi. Tua le a kat le meikuang tawh Pasian in Sodom le Gomorrah hong hal. Tua tak cianga Lotte innkuan zong tai ci nei, a taina vuah a zi mah lunghimawh ven cin a nung hei khak takteh cikhuam suak lian hi. Tua in bang lak nuam hiam cihleh, Jesu a dinga i kipiang, i pianthak khit ciang mate, i nuntakna Topa nangma a ding kipia ing, Jesu na min than nading hong zang in cin a i ki-ap khit tak ciang i nung hei kik le pen Pasian in nakpi tak hong sa ding hi cih pen kimu thei hi. Tua ciang, tua ahih manin ah nung hei lo ding hi hang. Lot zi in pen leitung deihnate lunggulh mahmah hi kha ding hi. Mi khat in a genna bang ci se hiam cihleh, a nik khawng ngaihsunsun ei tam ci se maw. Tua bel um liang khang in, a mehhuante, a ke, a lote khawng, a ganhingte, a neih le lamte khawng lunggulh hi mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah Piancil lian 19 neu 26na. Sorry, Piancil hi kei. Luka sung hi zaw hi. Lot zi in a phuak un, a nuntakna a huh nuamte in a nuntakna bulpi tanlawh ding a ci hi. Hih Lai Siangtho kammal maw, ngaihsun leng thuk mahmah hi ei. I nuntakna i sup leh i nuntakna ngah ding cih pen Lai Siangtho sung na gen in ah, Luka in tu hun a dinga, hua hun lai peka thupiang pen tu hun a ding kisamsa ahih manin ah hong phawksak kikkik. Lot zi na phawk un, ama gamtat bang na gamta kei un ci-in ah, khauhtakin gen hi. Tuna i Khristian nuntakna, nidang lai-in i nuntakna nusia zo lo hiam, ka hiam? Pasian thu le a kammal muang zo taktak lo ka hiam? Ci-in ah, hehpihna tawh i mitte si-in maw, i mitte si-in ah bangmah kuamah en lo-in ah tua hi ka kammalte, ka gen thute hoihtak na ngaihsak lecin uh. Nidangin i nuntakna nusia zo lo ka hiam? Pasian thu le a kammal muang zo taktak lo ka hiam? Jesu min hangin hun beisa ka thuakna, ka kipiakkhiatna mangngilh ta ka hiam? Ka mo thak lai-a ka kipiakna mangngilh ta maw? Ahih kei leh USA nuntakna nuamsa lua-in Pasian phawk nawn lo ka hiam? Mawtawte nei-in inn nuam sum pen sungah tengin, aw, duhduh lei deih nei-in Topa phawk nawn lo ka hiam? Ci-in ah Topa in tun hong hopih ding lunggulh mahmah ing. Ahih kei leh gitlohna, mi tawh kimuhdahna, kimuhkhialhnate nusia zo lo ka hiam? Sum le pai deih luatna in ka nuntakna hong zo lua hiam? Inn le neihsate in ka nuntakna hong zo lua hiam? Ci-in ah tuni-in ah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Nu le pa, u le naute aw, khangnopite aw, tuni-in ah Topa hong itna lian mahmah hi. Na nuntak nading hong tai un cih pen Topa in thupiak hi a, khat veivei ciangin hamsa mah ding hi. I tai theih nadingin pen i lungsim i khentat mahmah hong kul hi. Ahi zongin ah Topa hehpihna lianzaw ahih manin tuni-in ah kung dong i tun mateng tangtakin tai ding hi hang. Lot in pen a zi le a tate honkhia zo lo mawk ahi. Tuni-in ah leitung nopsakna, leitung bekbek, international cih mindset, ngaihsutna tawh nuntakna om hi kha dingin um ing. Tua ahih manin a zi le a ta, a zi khat le a tanu nihte pen honkhia zo lo mawk hi. Tuni-in i ngaihsut mahmah dingah, tawmcik skip suk pak leng bangci lai hiam cih leh, a tanu nihte in a pa tawh mawhna bawl lailai, a hamphat loh dan maw, a maizum huai dan. A zi bekin thuak lo, a tanu neih sunsun nihte, a pa in, a tanute in a pa lenggahzu khamsakin khang kizop nadinga a pa tawh mawhna hong bawl lailai hi. Hih tanu nihte pen Amor mite le Moab mite a kithuak lah mahmah ci ni, Lai Siangtho sungah gal a kinei a kithuak lah mahmahte khang kizopna hi. Ka gennopna tuni-in i mailam ding, innkuan lam ding hi hang, i pawlpite, innkuan sung lam ding hi hang. Tuni-in ah innkuan sungah khaici i tuh dandan in piang lel hi e. Pilna i thupisak leh pilna mah tawh i tate hong paito ding. Pasian thu tawh i makaih leh, Lai Siangtho i simpih den leh amau zong, no na om loh ciang, i pate i nute inn om loh ciang, ei zong ei a tak khop a na kingaihsun veve maw. Pasian thu sin ning ei, Lai Siangtho sim ning ei cih dan khat i lungsim ah om veve. Ka gennopna hih Lot in pen hauhna na teel zaw mawk ahi ve. Tun en suk lehang, Abraham tawh gi a khen ding vua bang na ci lai hiam cih leh, Lot in pen a gam hoihna teng, guahtui luanna, mehte, mehgate, cini, leikiakte a khanna, tua a khanna kimteng pen Sodom mihoih lote i inn tawh kinai, gam tawh kinai ci-a tua mun a teel sese hi. Lot pen a huaihamna in amah honkhia zo lo mawk hi. Tuni-in ah huaiham lo ding hi hang. Topa in ei a ding ciangciang pia lo ding hi. Nidangin i nusiatsa Egypt gamte ah i lunggulh kik lai hiam? Egypt nuntakna i awk kik lai hiam, i awk lai hiam? Ahih kei leh Sodom khua mite nuntak bang i nungta hiam, sanggamte tuni-in? Khat veivei ciang maw, worship a dingding napi hangin ah, ahih kei leh lamlam napi hangin ah Pasian kiphat lo thei hi ei. Kei zong ka tua ci un om. Tua pen bang hang hiam cih leh leitung nate ngaihsun lua, leitung tuamtuamte i nuntak nang zo lua cianga worship khawng a kilawh, kisei cianga ding sam, ki-ap zong ki-ap lo, thu zong ngen lo, zingsang tho ha nawt pai, worship a ding to. Tua dan nuntakna pen i nuntak ding pen a dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa hong ciamsa Kanaan gam i tun theih nadingin ah, tua khapsa gam nuam i tun theih nading tangtakin tai ding hi hang. Halleluiah. Khat veiveite sehnel gamah awk kha mah ni, ute naute. Khat veivei ciang i gilkial kha mah inteh. I dangteng tak thei mah inteh. Aw, ahih kei leh huihpite, guahpite hong nung thei mah inteh. Ahih kei leh lingten maw, lingten hong sun thei mah inteh, i kim le pam ah. Khat veivei ciang lampi sikkhialin i puk hun om thei ding hi. Ahi zongin ah Topa in nusia lo ding cih a kammal hi. Amen. Isaiah lian 41 a neu 10na sungah, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in, nang hong thakhauhsakin kong huh dinga, nang hong huh in kong honkhia ding cih pen Topa kammal hi. Amen. Tua ahih manin ah leitung a nungta lai ciangin ah, aw, kikamtang khial thei, kikampau khial thei, aw, huihpite hong nung ding, aw, haksatnate nawk kha mah inteh, ahi zong tua mahmah ciang Topa taisan lo ding hang, ute naute. Halleluiah. Hebrew lian 12 a neu 1 pan 2na sungah, eite a hong dongtangsak thei nate le eite a hong gakcip thei khialhna khempeuh paikhia in, i mai a om tai nading lampi a mong dongin kiptakin tai ni ci. Eite hong makai in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan in nei ni. Halleluiah. Tua hileh kipuk ngei lo ding hi. Khat veivei ciang ei, i kim le pam ah, van le nate en kha lua cianga, mite en kha lua ciang kipuk pahpah hi. Biakpiakna zong maw, lamna khawng zong, Pasian min phatna zong, tua ni, tua nu kha tawh kidim, ahih kei leh tua pa, ka sianu, ka siapa, ka pawlpite, ka khangnote, thupi lua in ka maizum kei, lam ngam keng i cih hun om thei hi. Tua banga i nuntak leh pen tua dana om lo ding hi hang. Pasian mai-ah ei a kibang vive. Tua hi ciangah Pasian i phat ciang zahtak tuam nei lo ding, Topa mah mitsuan teutau leng kipuk ngei lo ding hi. Sawltak Paul in Philippi khuate kiangah bang na gen hiam cih leh, ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi. Jesu in kei a dingin a hong sepsakna hamphatnate kimtakin ci, tawmtawm bek ci lo, kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi ci e. Sawltak Paul zong na hanciam lai e, amah zong i muan mahmah, mi thupi mahmah hi. Ahi zong aman zong kei zong cing khin ing, Kha Siangtho tawh kidim khin, Jesu Pasian khat a um khin, Jesu min tawh tui kiphum khin, kha ngah khin, kam tuam phau khin ci lo. Amah zong tua hamphatnate a ngah nading kimtakin, a ngah nadinga hanciam lai hi. Tua ahih man en zong hanciam lai ding hi hang. Kung dong i tun mateng tangtakin tai ni. Sanggamte aw, tua hamphatna ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin ci e. A beisa thute i mangngilh, mangngilh ci lo e maw? Mite hong langpanna, mite i tung hong mawhnate pen kimangngilh lo e maw, siang gen leng. Mite nong bawlna kimangngilh lo e. Ahi hang Pasian in pen mangngilh bawl ci e maw? Mangngilh lo ding, a hang mangngilh bawl ding. Tua pen Pasian deihdan hi. Mangngilh bawl ding inah tua tawh nungta nawn lo ding cih pen Pasian deihdan hi. Khazih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna hi hamphatna ka ngah theih nadingin kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Halleluiah. Tua hamphatnate en zong ngah nai lo e. Hih leitung ciang bek ah hamphatna, hih leitung ciang bek ah a lunggulh hi leng mate. Biakinn sungah zong kiom lo mai thei hi. Tulaitak bang hileh ei teng i hih nopzawk tam mahmah ding, i pai nopzawkna tam mahmah ding hi. Ahi zongin ah Pasian mah lunggulh tantan in ah, Pasian mah maipha zong tantan teng i hihna kilatna hi. I mainawt theih nadingin a beisa thute i mangngilh bawl kisam hi. Bang hang hiam cihleh tua in hong suaktasak zo bek ding hi. A beisa thute i mangngilh theih kei leh pen i mailam zong kinawt zo lo. Tangtakin tai. Ka thugen ka nawh lo na le. Kihopih zel ni. Tua Topa le Abraham danin kidawng zel leng nuam ve. Tangtakin tai. Jesu kiang i tun theih nadingin hanciam mahmah ding kisam sa ing. Kisam hi. Lumlum lel ding, nasem kuankuan lel ding, vantung gam tung ziam ning ei cih dan ngah lo e maw. I pum, i nuntakna mahmah tawh i hanciam kul hi. Kimawlna khat peuhpeuh a kihel ding mi khat in, gentehna a baih mahmah bawlung ci ziau nei, bawlung i theih kim tek hi na. Bawlung kimawl ding khat pen kifit lo lem lo e. Nungkal a kimawl bang phawksak zawzen. Ya. A min gen dan in ah, gen ziau nei a poi zong hi kei na, U Khai No ta ci nei, ko kithim khawm in. Amah a kimawl cilna cia sawtpi pek a kimawl nawn lo hong pai tung ahih cianga a nasep teng tawh a kifit lai lo ci ni. Tua pen tawmvei lut gim luai cianga ko la mi cing lo, ko la lel mahmah. Tua le koi dan ei a le ci kei le a nawl a na lum hi khia de. Cihnopna kifit vet lo cianga gim lua e. Tua hi na kimawlna khat peuhpeuh ah i gualzawh nadinga i kifit kul e maw. Training i pai kul e. Amen. I ngimna i tun theih nadinga tangtakin i tai kul hi. Nung nipi ni worship khit ciang hiah, lam khit ciang tu. Tua ka din toh le ka pheisa tai e. Kitang thei lo, mi sam di maw le ci. Ka gen nopna kei zong kifit lo ka cia i pheisa khong tai e. Tua dan hin kimawlna khat peuhpeuh ah i gualzawh theih nadinga, gawl i tuan theih nadinga hoihtaka kipia mate, a kung lama taipia gawl i tuan cianga a kizo le, khatna a kingah thei hi na. Tua mah banga pen tua a kung dong i tun theih nadinga ang nawk thei om mah ding e maw. Tua hi na, hua drum omna ka tun theih nadinga hih khawngah va kawikawi in, hih khawngah pai kawikawi in, na khawng en kawikawi in ah, thu le la tuamtuam, a tuamtuam ci nei no zong tel nuteh. Va pai kawikawi leng hua drum omna tung pak lo ding e. Tua hi cianga thu um mite Jesu nung i zuihna, vantung gam a zuante i manin ah, tua van khamsa gam nung i tun theih nadingin ah, aw, hong buaisak theinate om mah inteh, ahi zongin ah tangtakin tua lampi zui ding hi hang. Peter masa a lian 2, Peter nihna a lian 1 a neu 10, 11na sungah, tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih theih nadingun hahkat mahmah un ci e. Hahkat un ci ziau lo, hahkat mahmah un ci. Thuksa ing. Pasian biakpiakna khong maw, Pasian nungzuihna, thumaanna cih khong hahkat mahmah leng bangmah in puksak zo lo e. Tua in ah Peter masa, Peter nihna sungah gen mah bang, hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat le uh cin na puk ngei kei ding uh hi ci e. Amen. Hahkat mahmah le cun na puk ngei kei ding uh hi. Tua hileh eite Honpa le Jesu Khrist uk tawntungna sungah nuamtakin na lut thei ding uh ci. Halleluiah. Tua hoih Topa khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah ni. Pasian in pen hong it mahmah in ah mi siangthote. Aw, dena Lai Siangtho, Hebrew sungah i simna, ta taktakin a ngaihsut mite Pasian ta ahi ci. Tua ahih manin Lai Siangtho thu pen, siang gen leng itna khong pen, hong kitaina teng mah itna hi maw. A hoih site, nang siam site, tuni na thugen bel tha ngai ngei, ahih kei leh thupi taktakte cih pen itna taktak hi lo hi ei. Tua dan hong pau dakdakte khong pen, a den mah ciang gen, hong gen teng hi kik zaw hi. Ka gen nopna, na suahtak nading uh tai un cih pen Pasian itna kammal hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian aw i zak theih nadingin ah tangtakin tai ding hi hang. Nung heihei nawn lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh suangpi tungah a kilamte hi veng. Eite i kilamna pen tua Jesu hi ven. Amen. Jesu mitsuan det peuh leng bangmah in nawk zo lo ding hi. Ka hun a man pianpian hi ta inah, last la, piano tawh i vekin dingto ni inah, lasaten huh le maw, van hauhna kia hi zo ci inah, tua la i sa dinga i vekpi in, tua khit ciang Sia Suan in hun tawpna, hun zawh lungdam kohna hong neihsak dingin cial hang ei. Tuna i genkhiat thute, Pasian in hong it mahmah inah, hong hehpih mahmah inah, amah tawh i kinai theih nading lunggulh inah, na suahtak nading un tai un cih pen Pasian itna kammal hi inah, tai un, khawl kei un, tai un. I khawl leh kim le paam ah nate in hong buaisak ding, zo ziau ding hi. Tua ahih manin Jesu kiang i tun theih nading a tangtakin tai ding. Khat veivei ciang lawm le gualte zong i nusiat hun om vem. Van le nate nasep ahi zongin ah, sum le paite i nusiat hun zong om, i nusiat kul, nusiat a kul hun zong om ding hi. Bang hang hiam cih leh tangtakin a tai dingte hi hang. Tuni inah Lot zi na phuak un ci inah, Lot zi inah, nidangin a gamtatna a neih le lamte zong hi mah inteh, Pasian deih loh nuntakna, lunggulhna tawh Pasian tawh kikhen lawh hi. Tuni inah nang Pasian teel zaw ding na hiam, leitung nate teel zaw ding na hiam? Eite nih le Jesu mah a teelte hi mai, i hi hi. Tuni inah van hauhna kia hi zo, a dang bang ka kisam nawn diam ci inah Topa phatna nei khawm ni.